Rahayu pang duang kali. Yén jero dalang dugyur, oh, ping siu mangkin jang ping duang kali. Artiné liunan ngajak rahayu. Hébat. Ida niki ngayah tiang kutang di Lombok. Lucuné niki, tahun lalu tiang ke Lombok kutang pesawat. Busan masih ke Lombok. Tapi suéca Ida Betara, kan tiang di Bali, astungkara bareng-bareng nyidang ngayah sareng semeton sareng-sareng itu luar biasa. Ya, wah, yakin. Boleh Lombok masih. Adinya berturut-turut, pidan ke Lombok, jadi ke Lombok, pidan agak ujan, jadi masih ujan. Belum. Wih, mulut gumi tengkulak kulon iki, Pak. Di WC jangan kolam. Tumben buka WC. Oh, pintu nelambe sadangan rupa. Serot, jok, beluk. Atenga batisé menyeman. Udah ngubuh lele. Sekali. WC dulu misi koi. Di klosetné koi kuning tuh. Nyén kadén mencelep malunan. Jeg depéné koi itu. Linong, linong di kloset ini. Nyén ngelah bé koiné kuning sing mengikut sing menas nih. Duh, semeton titiang mari jaga kebersihan sareng sami. Tadi pitutur piteket wau, tetap harus waspada, tetap harus iraga menjaga kebersihan, tetap iraga menjaga kebersamaan, tetap hati-hati dalam suasana apapun yang terjadi. Ingat, orang tua masih ada menunggu di rumah. Mangkin nak hobi. Yang lah panak mari SMP nih. SMP kelas 1, balik Calonarang, Calonarang Ketawang mulai jam 11, jam 7. Jadi, beli liak, Pak. Jam 7 liak apa pesu? Liak sekala, Pak. Anu malu semester 1. Wih, mau tunangan sih lah. Biasa mengikuti jejak bapak. Pak Playboy. harum malu. Si matabuh pada mau cerita. Iya, ngeliak. Jam 11 mau melapor misalnya. Pak Ngak, gedé ngeliak. Hah? Ngeliak? Oh, di melebar. Kudiang iraga balé Calonarang iraga ngeliak malunan. Mangkana mangkin ngiring berkesenian secara murni, tidak melarang orang untuk minum, tetapi mari minumlah secara sehat dan bisa kita mengikuti segala aktivitas dengan selamat. Itu yang paling penting zaman jani. Sing omah ya, nak minum kopi. Baru bisa minum arak, bisa punya, jangan minum itu punya. Tuh, bisa minum arak tuh. Baru bang itu. Belajar. Di lagu ya. Ah, ini kerauhan sih, mulai ngiring pecok. Di Calonarang sing ada kerauhan, sing serem. Anu paling serem itu sing ada Calonarang, sing ada Betara, kerauhan. Rumah jahit biasa itu, baru munggah tanang di pelanggan. Yo, Pak Ulun, Pak Ulun. Wah! Itu kelebihan ada tuh. Munggah tanang kerauhan. Yang sidang pejati kerauhan, terus mangku ipuan, mana yang mangku dalam, sidang pejati, oh, ngejar kena kerauhan sekat, kena dumpul di mana. Nah, itu masih. Makanya jani nak magenep, penak sidang ragané bisa pesu. Kalau dia yang jujur, orang zaman jani itu pun terserah. Kata pasang ikut. Idul Fitri beliwat. Gunanya menceng cuma luai libur. Ngigel sing ada, apa beliang bas. Gunanya enak. Konsumtif lah. Mas tadi. Di paling mabungkung, di paling makalung, di paling magelang mamak sing. Ngil dia ya. Ngil asal gua ngomongan emas pun. Ngil dia, karena ingat pepatah. Diam itu emas. Asal kurnan lagi emas, dia diam. Ngutang. Usan yang kediki jam berapa? Jam 11. Mau menyanyi jam dasar panggilan kedua. Calane ulih kau rame jam tabrak berangkat. Baru pesu di gang, saya pesu di gang. Wah, rame jalan. Polisi begitu. Pak, kok rame, Pak? Harus balik, Gus. Balik, yang boleh. Harus balik. Jadi, jam 1.30, 8.30, begitu. Ayo rame, Pak. Nu, harus balik, Gus. Iya, balik. Kan ini jam dasar, jam boleh harus balik, kan balik. Sing, idang-idang berangkat, jam 10.30 baru berangkat. Asung ayo di jam dekat ini, ngantos ring kayangan Ida Betara sareng sami, dumadak dumadik sami lah dekat dan enton. Yang ayah mriki ngajak nyamuk. Pak sing ngaran semenang, dia yang ke peken. Ijang lah nyamuk tompel, gua bangun nih. Sami parekan mangkule makemit, diri kering wantilan yang mosi, ikan kui yang bintang-bintang. Bel, eh, Bel. Pasti sing bangun. Pules biasa. ci ngorin tuh. Oh. Kena makanan. Melajah, kebatinan itu nyaman juga. Aduh, timpalé betul. Oi, ajak kecikku. Udah. Masih. Dodé sing masih. Sing, dodé coba. Bengong ci nepung kumé tengkulak kelod, eh. Bengong, tumbén main pidan buung aja gitu. Yé, pidan ci belajar, cak kanan ci mau kutang di Lombok. Makanya cak dua ke dini, oleh gaé. Cang masuk campur dua ci pang kelem. Di buung ci mati ni. Waduh, mangkini bapan, Bang. Ci ada keluarga ci mangkini mati. Bu, aduh, jaga ya. Oh, berdua tuh antara ci jak bapa ada ya. Usah ngabe masal. Itu. Soalnya mesti berganjur. Pembetang bener. Jadi sing bani mayate gereja, jak rame ke situ. Eh, watang-watang tuh ya kan. Sejeroné madan calonarang menang mesti anu. Madan watang. Apa nih madan calonarang? Calonarang. Oh, sepuh pungut. Ini sih gedé. Calonarang. Ca, lo, na, rang. Co. Co. Oh, no, co. Co. Lo, kamu. Rang. Rang, ya. Lajin manci dia jero mangku sing awak ngomong. Lajin manci ngomong ni jero mangku ni kan iki. Sira rengong, eh. Jero mangku. Jero mangku. Edan suci, kalau udah awam ngomong bumi tengkulak kelod nih. Dija ci ngalih pidan ci buung ngayah ngatur ngayah dini. Dija sesuunan modang jani ben modang. Betapa semangatnya masyarakat tengkulak kelod untuk anu madan ida sesuunan. Maka luar biasa. Daung-daung kerasang. Itu nanti ini macam-macam ini sekegong dengan ci uling nih, bajang-bajang kan ini lingsir-lingsir, ada nganggo tengawan tadi tengepot. Ini bendingan cang. Cang. Tuh tengepot gimana? Tidak, ini dengan cang anak mati. Bener ini tengepot tidak nih kanan kadal. Itu tidak tengepot ada. Tengepot tuh kidal. Tuh yang kadal tuh. Kanan. Kadal tuh kanan. Kiri itu kidal ya kanan kadal. Yén medén bedul. Sing. Apa? Buaya. Kalau gitu, nah ini gitu semangat sih. Sehat-sehat kalau ini. Iya, penonton luar biasa, kupingnya aja berdoa, berdoa, penonton. Iya. Udah lah. Mau dilihat? Nanti ragu udah dibeli. Kéngkén cara ngomong gedang pangnya mau buah gitu. Payu. Bagaimana mendareng? Ini adalah kreativitas yang harus kita hargai. So ini adalah Aon ini ya. Kebiasaan buah. Ini sih buah-buah nanti ada yang sayur-sayur. Mone gedene sih. Mangku nak madué masih kéné. Maksudné madué kéné tadi yang mau. Namanya lukut nih, jumah cangé, ya jumah ci, tuung apa nih? Nih, ini ada tuung ungu. Oh, iya, jumah cangé. Tuung tak sampi. Tuung tak sampi. Si jorok nak mula ada itu. Kotang jorok, jorok. Masih ada orang di tuung empiring. Eh, itu pura nih, tuung empiring. Sing kotang itu. Bicara tuung ungu, kadang warna ungu. Cocok nih, Ci. Tuung empiring. Mana jumah cangé nak sama takon, jadi jumah ci tuung apa? Tuung ungu. Jumah cangé tuung tak sampi. Cipin orang, Ci. Ini orang sing tawang. Bangun, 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 bangun. Taruh gedéné. Oh, ini sampi. Apa ini? Oh, sampi. Banjir masih ngomong, itu sih ngomong nih. Pura Dalem nih. Ini orang Pura Dakén ya. Pura Dalem nih, dasar Pura Dalem apa? Hidup dan mati manusia itu ini nah karena pada wajib. Boleh nggak tuang tak sampai? Eh, itu benar, wajib. Eh, cak orang itu disebut ngomong itu siapa? Dua, empat. Nah, sing bisa muni, gitu lah, eh. Apa? Kono. Nu dilah nih masih utuh. Sing. Ini, dini tuh baru. Kayaknya nu alam. Dia kejar, engkau. Ya. Oh, hijau, jero aku. Eh, ini romun keluar, eh. Sing bisa kandang nih, bunyi ya. Orang gua, orang gua. Ulung ngombe. Awal itu aja. Ibu tuh. Demen sih mau nemu anu dia ulung, mau. Apa itu sekalian mau nemu anu dia, eh? Iya, kan? Itu udah gini pada waktu. Pura Dalem mau dadi. Iya, Pura Dalem, Pura Dalem, konsep. Saya orang Cijorok. Di? Apa di Bali jorok? Siapa orang sing jorok? Mana orang tak sampi jorok? Eh, orang sing. Sing ada orang lima jero di Belanda, ada dua gede celak kontong. Di? Oh. Nah, kalau raga di Bali itu jangan membawa hal yang bersifat material itu menjadi hal yang jorok. Karena ada, makanya raga orang grup celak kontong ada nama takon gitu. Aduh, hubungan Pak aja. Itu yang gede celak kontong. Hah? Apa itu, apa? Saya bingung tuh. Alih Google, aku gede celak kontong, ternyata purus. Kita hidup, kita tumbuh di muka bumi ini karena ada unsur purusa dan perdana, lingga dan yoni bertemu menjadi sebuah penyatuan, muncullah sebuah kehidupan sing jorok ru. Realita ané sing ada, satuan ada, kemarin jorok. Misalnya, cia, nah pusing. Pusing mana berarti jorok. Asal gua menas sih jorok. Ah, ji, ya pusing. Apa tuh? Nah, kalau belajar ini Pura Dalem nih. Benar. Tinggal tiga, tinggal luwih Pura Dalem gede mana sih dengan tinggal sini. Nih, itu bertaruh, itu. Pasung gerigis, kengkeng berjuang. Asu tuh. Hmm? Memang asu tuh. Itu. Itu patungnya. Asu tuh jalan lapangan poli, bentar. Oh. Sebuah perjuangan yang luar biasa. Tanah Bali kuat tidak ulian apa? Ulian Taro Topate Bali. Pokoknya ulian katos. Tanah ulian katos, tanah gelek ulian becek. Tanah Bali itu kuat masuk ke gumi Bali, kuat ke gumi lain kerajaan Bali ulian apa? Ada ini badan kerana patih makejang, ada ini badan subro dia. Rakyat patih kebo iwa. Pasung gerigis, apa tawang ci pelajar pencinta sejarah nah? Tengkulak, kenapa namanya tengkulak? Tawang ci? Cang sing mesin tau bisa kena takon. Tengkulak. Wah, bisa. Bisa. Maka begitu bumi hebat ini pelajar masih Pura Dalem penyembahan Kahyangan Tiga, pusat desa Dalem, Brahma, Wisnu, Siwa. Jelas. Siwa ya. Pura Dalem Siwa. Oh, adi Rangda di sini ada Siwa. Siwa itu adalah sebagai persimbolan dari sebuah keranggaan. Ya, gitu. Sing mungkin orang penyembahan itu Betara Siwa. Di sini ada perlindungan itu. Karena di buku menyatakan bahwa Pura Dalem menyatakan itu Siwa, makanya di mana-mana Pura Dalem itu patuh. Wangi, rajin, patuh, Pura Dalem. Buku rajin. Oh, dia patuh Pura Dalem. Patuh. Tunggu, ya, di batu yang ae Pura Dalem, ini ada Pura Dalem ini. Siapa yang wakil? Sing. Ya. Gitu, nah. Cang matakon sih orang Pura Dalem patuh. Pura Dalem itu sama penyembah Ida Sang Hyang Siwa. Begitu. Hau. Oh, di Jawa itu lagi. Gitu. Jadi kalau aku, di pokoknya itu diajak. Iya. Di Jawa. Usan yang mereka ada sih itu sibuk mungkin tuh. Mungkin sedang ngopi terus. Makanya ya iraga ngorang pura tuh ini Ida Betara Brahma, Ida Betara Wisnu, Ida Betara Siwa dalam konsep manifestasi Tuhan tiga ini benar. Tetapi yang aku ngomongan di balik kekuasaan Dalem, Dalem sebagai sebuah kekuasaan institusi, makanya lebihan di Dalem. Apa yang ada pelingan itu? Apa? Peragaan Durga, peragaan Ibu, karena Dalem adalah simbol kandungan, Dalem adalah simbol tanah, Dalem adalah simbol kekuasaan. Pasti ada perlu mengartikan pusat dasar Brahma Wisnu Siwa. Ada di dia Brahma nih, ada di Wisnu nih, ada di Siwa nih. Saya lagi ngaji nih. Sing ngaji jangan takon. Tentang agama ini cicang ngaji, apa takon cicang ngomong ya, Cing? Kemudian ada gulung kori. Jero Mangku, terus saksi nih. Terus juri, benar, patut Jero Mangku ngatur, nah. Patut ada Pak Manik, Jero Mangku. Patut. Maksudnya benar, kasih benar, apa takon dia? Ada misi gulung kori. Sudah di candi bentar, yang ini gulung. Ih, karena candi bentar itu sebagai simbol dari sebuah kebiaan. Dan gelung kori adalah simbol dari penyatuan. Itu. Oh, gitu. Gitu. Ini apa? Ini sih, makanya ini simbol garba dan simbol ané madan kandungan. Patuh kan di Pura Dalem itu masih dibuka dari benar, ini gelung kori. Menatu Pura Dalem dua, bisa dibuka, bisa gelung kori belakang, bisa gelung kori. Ini nyatuan. Patuh orang di pura. Iya, karena gandut itu ya, kayo. Oh iya, tadi kayak gitu. Dia jangan gelung kori, pangingan di tangan sudah ke pura. Dia jangan penyengker, pang sing kéweh bakti. Iya, nah, menyebutkan bahwa apa nih, Dora? Bener gede, serius, hei. Sama sisi, sama tengah, dan jeroan. Nih, itu ada telu, telu, tiga, empat. Oh, jaba sisi. Jaba tengah. Jaba tengah. Jeroan. Jeroan. Ah, kalau dia kan buat penikahan, penikahan, nih, nih. Oh, jaba sisi. Tahu. Oh, jaba sisi di sisi. Jaba sisi, di sini yang benar, jaba tengah, jero, belum kori. Oh, iya. Nih. Jeroan. Ah, jeroan. Jeroan tuh di jero mampu. Tengah. Di tengah aja. Nih, masa ini sih jeroan sih? Oh, konsepnya adalah waduk, konsepnya adalah kandungan. Iya, itu yang buat tengah jaba sisi. Ya, nanti ada 10 jenis, sing misi jaba sisi, ini. Iya, karena Tuh, Gunung Rajapati, sing gila yang jaba tengah, langsung orang sudah punya pura tuh, Boci. Oh, kan sih mungkin pekan. Jadi. Jangan, no. Sungguh pekan. Ini dia mau yang pekan. Nah, kan? Oh, tapi sih kenapa? Nah, itu sih tawang, ya. Belum pulih kan, ada yang kan, jadi benar. Dan sih mau takon jalan lain nih, takon itu. Ini pembangunan tahun 7000. Oh, kan bukan tuh kelompok mau kutang tuh. Tapi kan jani cuma makanya, bakal kita luwih bumi. Makanya di Bali konsep puseh Désa Dalem. Iya. Ngomongan puseh, ngomongan puseh. Pusat. Ngomongan pusat. Pusat. Pusat daripada sistem ekonomi. Ngomong pura désa? Ngomongan pura désa, ngomongan bagian-bagian, ngomongan balé panjang, maka itulah hidup tara, pakluk, kejang, karena bagian daripada désa, pakraman. Wah, kalau ada Balé Agung? Makanya ada Balé Agung, Balé Panjang, pakraman. Pakraman? Pakramaan, para rerama-rerama mapunduh dan dibesik, maka di désa pakraman, ané masuk cacakan lah, rerama-rerama, maka itu Aji Gedé, Pan Gedé, Aduh, Gung Gedé, ané bapak-bapak ini kan masuk. Bapak ini kan tadi? Oh, panakné sing, méméné sing. Angkatnya sini, pura désa. Itu konsep. Oh, pura pusat, pusat. Pusat, pusat, pusat. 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 Yang Pura Dalem? Pura Dalem adalah khusus kandungan, maka dini disimpulkan dengan konsep sema. Tadi sema? Di dini. Nah, kalau ada orang sema itu adalah tempat yang kotor. Sema tempat. Sema tempat yang kotor, pura adalah tempat yang suci. Kemudian aja pura aja pati di semanya banyak kotor. Biar disucikan. Kemudian ngapa orang lu ke sema masuk pati ngereheng, boya kotor. Hau. Bisa gitu, ya? Sing ada sih, mas kotor di bumi. Tapi kan kita orang kan nginjak tanah sema, wah, berarti sema lu baru dari dalam kuman. Lulun sema sedang diapa, tanah sema sedang diapa. Oh, lulun sema sedang diapa? Sing. Dia ada nak bebaing aja lulun sema sedang diapa? Tunggu ini. Ada nak kena cedik celontong polong, ngalih lulun sema, ngalih padang sema, ngalih ya sema, pak makan ibu mula, sat maka serana, sat maka usara, sat maka upat, terus ada apa tu? Pang bisa ci membedakan cén orang ci kotor, ada kotor lagi. Ingat. Liman ci ini kotor. Hal yang tidak pantas di orang tempat suci datang. Di tanah sema abo ci patut sing abo tio, ya tio abo ci ning, ini yang orang berbahaya. Sing ada nang orang berbahaya. Memang berbahaya. Angon ci nebak pisaga, angon ci ngulek-ngulek timpal, itu berbahaya. Patut di tanah sema abo ci mulih, angon ci sana, kalau ngubang keluarga anak, angon ci sana, pengen nyakitin keluarga anak. Pang begitu, pang begitu. Ini pang kucit ini. Ini kucit butuhan semua dekat ini. Eh, nemu awak belum, pelajar lagi malu nah. Nah, bahas tentang agama, kan? Kan sedang diskusi agama tingkat tinggi nih. Tingkat tinggi. Agama itu perlu dibicarakan, kemudian dimaksud. Wah, saya nawang. Ada dengar? Agama itu sedang susah, Bang. Jalan dia banyak kok. Maksudnya dia? Dia kemudian nggak satuan. Eh, satuan agama. Ini sing satuan tuh sing tawang sih tuh. Benar, satuan jalan deh. Jalan sih tuh agama. Emangnya kalau cinta? Di satuan agama pagawan. Di satuan dia agama, pakai jalan agama. Sing perlu satuan yang sekolah. Karena isi kena perlu satuan. Itu alasnya. Siapa? Maksud cang iya bela alas itu sing bantah, ya. Asumsi itu masing-masing lah, asumsi itu. Oh, ini cang lagi. Kenapa agama itu satu aja? Pang liu na nawang. Oh, na nawang. Ah, pang cang masih nawang. Pang ada sering. Apa? Sering. Ada di serang sering. Apa? Apa itu sering ada, eh? Wah, di. Eh, itu sering plafon, lén pojok. Sing pojok. Sering itu selesai. Itu sering. Ada, ada. Coba. Sing, sering mana ada? Nyamuk di Kupang gitu. Kakak sering ke sini dong. Sering, sering. Berarti kan satuan, eh. Berarti udah satuan. Hau. Udah satuan, eh. Hau. Satuan. Hau. Yén suba tepuk, laksanang, yén sing tepuk, laksana. Inilah konsepnya Atita Wartamana Anagata, ada nitida, ada jani, ada rekataka, menggali yang sudah, sudah lama, kemudian kita wariskan untuk masa hari ini dan kita lanjutkan untuk masa depan. Kenapa yang lama digali? Yang celocang, yang makan, orang gali. Oh, isi coba panjang ini. Ini. Panjang sama kandang, bila perlu gali, Cang. Itu kan lagi, ini apa pokoknya? Cang. Nah, Cina kali, itu kan kalau belum selesai. Sing panjang kali, Bapak panjang. Tadi sih. Banyak petanam, ayo, bukan covid petanam tuh. Oh, iya. Enggak, enggak. Mati. Belum. Oh, belum. Pas covid tuh sesak. Ajak ke rumah sakit, sesak. Jepit, rumah sakit, eh. Ini jepit. Sesak. Adah, lu masih ngerti jak ngomong. Ini sesak, sesak. Apa jepit rumah sakit ini sesak, sesak. Ini, gini. Oh, sesak napas, gitu, nah, ini udah. Ada ke rumah sakit, sesak. Ada ke jepit rumah sakit, sesak apa? Kamu sesak, ada, ada. Mati, sih, ngerti, sih, sudah dirasa. Sesak napas, sesak napas. Begitu aja ke rumah sakit, sing, sing dokter meriksa. Iya. Bukan covid astronot. Iya. Anu pakaian terus alien tuh. Iya, betul. Ayo, ayo, swab dulu, swab. Tangkas kaki bapaknya. Tadi itu? Seupat, eh. Seupat, ya. Sap, sap, gitu. Swab! Kamu jadi tahu tuh, ya. Si besung, eh, kita pasang, eh, Ci. Swab, apa, ya? Celak cunguh dulu, ruang lengkap tantang penyebabnya. Celak cunguh uli song cunguh nganti song gitu dah. Begitu kena nantang. Ah, bagaimana? Ah, hasilnya, Dok, lagi 3 hari baru. Mulih, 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 mulih. Mulih apa, Pak? Jadi nggak mulih? Mulih, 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 mulih. Aja cang mulih, malah jalan 1 kilo mobil paling tuh. Ini nggak nambah. Oh, nggak kuat, kan? Sing, ini. Dok mati, Bapak. Mati. Orang yang keluarga. Ada. Telepon cang adin cang, "Tut, Tut, bapa mau jalan." "Itu bang mau jalan, punya mobil aja." Adi sama keluarga. Begitu, itu sih, Tut, bapa mau ngalahin. "Ih, adi kalahin bapa nih, aja dulu." Ini malah ngesak. Bapa suba mati, kenapa, Bang? Sing, nah, cang jumah kita bapa suba ilang. Tuh, mungkin aja bapa sing sudah hilang, bapa. Bapa mau mati, gitu, bapa mau dead, oke, cang. Bed, dead, bapa tuh mau jadi bed. Bapa mau mati, gitu, cang. Nah, Bang, makasih, ngap, gitu, Bang, cang. Begitu aku. Sing kesiap. Bujang kesiap, apa mau kesiap, masih sing hidup, ya. Mati. Iya, ada nemu kene rerama mati sing ngeling. Mencairan mati, bapa kena bapa. Tak bangun, bapa ni dengeling, ya. Kalau itu masih sing mati, nah, selamat jalan, Bu. Semoga tenang di sana. Ikhlas, ada ikhlas, bapa cambuk gitu. Ajak mulih, begitu telepon Pak De, "Pak De, Pak De, bapa ni suba ini ni, bung alai ni, bung mati. Nah, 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 bersihin balik dangin ni." Boleh, ya? Bersihin balik dangin, ya, Pak, Pak De. Oh, bersih, Pak, ya? Bung ni, Pak De, jangan balik dangin begitu. Bersihin seluk kolong mudik, Pak De. Berarti kan itu Pak Panji sakti tuh. Seluk kolong balik dangin ni. Sejak atap aja, Pak. Ayo, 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 mundur, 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 mundur. Sing idang, aku lakuin sini, nah, nah, balik dangin ni kemajuan. Begitu aja, aku Oh. Ajak mulih, ade. Ajak mulih. Ade ko jumah. Ade ko jumah, tanam, nah. Langsung maben. Maben. Maben, tanam. Berarti bakar. Tadi tanam. Nah, ngaben. Ngaben itu bakar. Oh, ngaben itu bakar. Ini pendukung lawan-lawan isi buku yang ngaben tadi ini ngabuan, ngabuan tadi ini membakar, coy. Ini ada para biksu, para resi zaman dulu membakar di India dengan cara menanam, membakar dengan panas berdiri, sing ngaben arane? Sing nang pembakaran dina abuan, ngaben, ngabuan, adina abu, abu dia ini kan lagi dari abu. Dasarnya adalah api. Pembakaran. Dia nyambung ke semua di pohonnya tuh, langsung sih dari abu masih. Apa? Iya, nak kebakaran kan jadi abu tuh mayat. Terus ada udah ngaben. Karena suba kebakar. Makanya gede abu. Yang saya bakar kan sudah gede abu. Oh, itu jadi. Belum. Nah, ngaben itu adalah mengembalikan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung, ke ngaben, walaupun dibakar, walaupun ditanam, tapi dengan sistem panas. Oke. Oh, jadi Bapak Haji menanam? Tanam, boy, tanam kan jam 4 sore, hujan, balas sih. Hujan, gitu? Hujan, hujan ini sing mau bakti, keramat langsung mulih, pokoknya. Oh. Begitu di rumah mau bakti, gitu, langsung bin, belum itu mobil, mau ke sentro, karena hujan, 4 hari hujan. Masuk. Di hari kelima tuh kalau sing hujan, ya mungkin di sentro nih, apa ujung, di hari keenam sampai bulan 7 dino, Oh. Berpikir sama, ada sing mentik-mentik anaknya. Tahun nanam tuh musim hujan. Bener kan, emang mentik. Sugun nanang jam tanam kok, berarti sih mentik-mentik. Pada musim hujan kan. Kenapa Bapak Haji sing mentik? Karena Bapak Haji mati. Coba hidup, karena Bapak Haji mentik, Pak. Ini hidup karena mentik. Mentik. Eh, Bapak Haji, Bapak Haji, Bapak Haji tanam, kan hidup. Eh, apa sih sekalian sih boleh nana aja di tanam di, nah? Rajin aja diomongin. Kuda aja dia nana aja di tanam, dia di nana aja. Apa berarti aja? Ilu aja di bawah nih. Ibu sing nawang apa nih, rajin aja ngomong. Kita sih cara aja nyamuk ya, jangan ngomong. Eh, bapak aja kan mati, Bapak. Udah, wah, ya. Kan sopir mati, gua masih menanam. Begitu bisa mentik-mentik. Pokoknya sopir san ane hidup, tanam, Bapak Haji kan hidup. Sing mati nih, coba tanam, yang mentik nih. Tangi dia pakai. Mimi Haji nu hidup. Nu. Mimi Haji tanam. Ini ngomong tanam, Cang. Ini jangan cuma. Bapak Haji tanam ukut. Tadi di jelek. Bapak tanam ukut. Kau cak kunci belajar berarti mau nah. Ini sing tanam nyamuk. Benar yang cik sing madan sing lah nyamuk, sing lah nyamuk, sing lah bapak. Nanti tadi cik sing cang bapak, bapak aja mau bapak. Eh, jangan, Cik. Ya, Cik, ya, dua sing lah bapak, bapak aja mau bapak. Kita namanya nyamuk. Dua sing lah bapak. Bapak aja mau bapak. Bapak Haji yang mau bapak. Tahu. Kan jangan dua sing lah mimi. Mimi aja lah di mau mimi. Tahu namanya nyamuk. Dia malu, dia kurang, Cik, ya. Dia kurang aja lah kita, Cik. Dia, Cik, lah, kurang, Cik. Tadi kurang, Cik. Mari kita sama-sama. Ini piala bergilir. Karena kita nang benar mengurus rerama. Karena rama ci, kenapa rama ci ngal mati? Apa? Karena ci sing sayang ya rerama dong. Yang orang. Ingat lah, noro to ada sing angwehaken sing ingkang atenaya sing ada luwih tresna di rerama dengan panak. Sama. Ci mau dekat. Oke. Dekat. Ci. Ci sayang ya rerama apa? Sayang, Jang. Oleh ci ngepel. Ye, oleh ci ngepel. Tuh bagai berat-berat kayak bangunan tuh, Bang. Tak ngepel ngempu cucu tuh wajar. Kéto sibuk raman ci, raman cang sing ngudiang-ngudiang. Tadi, tadi. Bapak cang linggih kan di Kemulan, sing macam ngepel, kunci ngempu. Oh, oh, gitu. Iya, itu udah bapak udah mati. Makanya panak-panak jangan sembahyang ke, yuk, oh, sembahyang benar. Ke harus rezeki. Ada. Harus. Sekarang Pekak sudah tidak ada, kamu berdoa, berdoa. Biar kamu jadi orang sukses. Betul. Apa yang dilakukan Pekak zaman dulu, biar bisa kamu wariskan. Oh, gitu. Berdoa ya. Berdoa apa nak, Cang? Ané paling kelih pada kelas 1 SMP itu berdoa sama ini. Kami kuatnya apa ya kan orang. Jadi dia takonin, Cang. Ané paling kelih apa? Kamu, apa yang kamu doakan? Adik mau jadi insinyur. Bagus. Boleh. Kamu gede, apa kamu doakan di kolam mas kawin? Dia menjadi dokter. Jangan! Wah, ini. Jadi jangan, Dik. Kamu jangan sampai jadi dokter. Maksud sih kayak apa? Dari dokter, dari sing pagi dia. Banyak pengalaman anaknya, Bu. Ingat. Ajak ke dokter mati. Kamu jangan jadi dokter, jadi bengkel saja kamu bisa. Ada bengkel? Lebih sakti bengkel. Itu sakti nih. Dia motor kencang 2 tahun mati, apa ke bengkel hidup. Mana yang hidup, apa ke dokter mati. Oh, berarti sakti ya bengkel. Saktian bengkel itu. Sama takut. Karena si mati, udah sing ke bengkel apa? Benar dong. Benar nih kan anak si mati ini ke bengkel apa? Kan itu selenger apa bungut? Bisa ngerti kenapa dokter itu bisa mengobati orang? Karena yang diobati itu adalah orang. Jadi itu maksudnya, itu maksudnya, saya ngerti. Cang mana saya ngerti ke, Ci? Oke. Ci tinggal, Ci menabur, ngantiang Ci mau ngigel. Oh, nanti. Lek-lek, Ci ngigel. Aduh, sing. Penabur, cang. Sing, sabar, kan? Weh, cang, cang kan bener. Ya udah. Bapak udah siap, belum, belum. Utang pulo nih, kita kena jawab, kadang, udah, nggak mau satuan, gitu. Udah, nggak mau utang. Hah? Ya, jadi udah, nggak mau utang. Ya, kan, udah. Nih, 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 ajak motor, nih, ajak motor, nih, ajak motor. Apa? Apa? Terong. Terong, apa terong? Campuran Bali dengan bahasa Indonesia, tapi yang bahasa Indonesia terong, yang Bali makan terong. Campuran terong. Bisa ngerti, kan ada terong. Tuung apa dan jumah ci? Yén sun tompel tuung ungu kuné ada. Jumah ci tuung apa? Oh, ya, mah. Yén gebuk bunguté dong boya. Sing kéngkén yén bangké gebuk, gebuk naé. Bangké kéné. Ya gebuk kok punya. Aduh, timpal. Dong ngomong dong kasar-kasar aja timpal. Mesti aja belajar bagian lu, yang mesti sing kasar gebuk, hargai dong sing nabok. Di budok kenapa, eh? Di budok kayak gini. Jangan kayu ini. Penabuh latihan, buh latihan ulih bidan, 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 sunan gambar, sang kelompok, bidan. Kasih tau. Urusan kelompok masih. Tahun depan jadi kelompoknya, ambil aja gini. Oh, gitu. Ngigel lah, boy. Nah, kok ngigel, mau makan. Ngigel, Neng. Nah. Nah, nah, nguyong dong. Cibo. Bo. Nah, cibo. Bo. Nah. Semalu kan ngigel. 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 Nah, cibo. Bo. Oke. Ngigel, Neng. Nah. Nah, ini orang ngigel. Cibo. Bo. Nah, cibo. Bo. Nah. Ngigel. Nah. Ngigel, Neng. Cibo. Bo. Nah, cibo. Sini nggak sih ngigel orang bo? Nah, nah. Ngigel, kan? Nah. Nah, nah, ngigel. Yang ngigel. Ngigel. Kasih gambarnya sekantong. Pesan gong, beli. Saya beli aja. Ngigel. Udah normal, kan? Ring Sregong Kencana Duta. Sanggar Tim Kepuh. Tadi Kencana Duta. Wah, iya. Oh, ternyata penabuh nih memproduksi tuung kepuh saput nih. Saya apa? Sregong? Tuung ungu. Hah? Tapi bukan kencana bener. Putra Kencana. Putra Kencana Ungu. Jadi yang nunas ring Segegong Putra Kencana. Ungu. Putra Kencana, Desa Tengkulak Kelod, Kecamatan Tengkulak Tengah. Ah, Kabupaten Tengkulak kacau tuh. Kan 200 lebih. Kalau lanjut, kan. Oh, dong sabar ya, Bu. Ayo, Ji, Bang Jarwo makin dekat. Awak ci beli baik gitu. Masa aku beli. Beling, baca. Gedé kan kayak punya antem kan beli. Baca barang aja. Ya. Baca barang aja. Beli kita beli. Eh, iya, punya amal. Ampun, bungut dia apa balik ya? Angsel merek TV itu. Oh, no. Karena mau berangkat. Pindah. Tengah awak kalau. Wah. Matur kusuma sari. Apa kusuma, suksma, ya, kan? Matur kusuma. Suksma. Kusuma. Suksma. Kusuma. Suksma. Kusuma. Suk, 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 suk. Kusuk, kusuk, sama. Suksma. Kusuma. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sma. Sma. Suksma. Masuk SMA. Susunawan bumi kerupuk. Bumi kerupuk, nak mati, dan reren. Semang ini gelang. Tengahnya biar sakit. Gelem sakit. Gelem tuh sakit. Aduh. Oh, sakit. Apa ini sakit? Batesin. Gitu. Nah, gelem apa tuh? Gelem sakit. Sing, yén sakit dia munyi. Munyi. Aduh, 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 apa itu sakit ya? Oh, berarti, oh, berarti nak sakit ini di samping kosong itu. Ini dong. Jadi orang nyanyi. Aduh, aduh, aduh. Menurut aduh. Iya. Aduh, ayo gedong. Bersiap dong. Sakit maksudnya? Sakit itu. Aduh, bersiap. Ini nih marah nih kan? Aduh, aduh. Aduh, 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 enak ada. Ini sakit orang. Iya, iya, enak nih. Aduh, aduh, sakit di sini. Tapi kos. Aduh. Saya merasakan. Menghayati. Benar, sesuatu. Tapi sekali sama bengkos itu agak tenat dong maksudnya. Kenapa ini? Jangan kau samping situ. Oh, betul, betul, betul. Serem. Oh, serem dong. Eh, yang samping situ tuh beliau ada pocong, kuntilanak, genderuwo. Di kosongnya kalau kuntilanak. Udah naik kan, udah. Udah naik. Sambil dimakan. Umi. Wih, ya, oh, liu, anduk, besuk, cicing, liu, kok besuk. Cicing dengan saksi yang mau liu. Iya, iya. Mungkin juga. Aduh, besuk. Ada sih. Dengan cicing. Itu ada kejadian itu. Berarti Oh. Makanya begitu berbincang begitu, ternyata seken cukup tongos dan cengat saja. Saja, iya, betul. Diundang amah-amah celana. Oh, sing ya. Di samping kos, kan kos nomor 2. Oh. Di samping nomor 3 tuh. Iya. Celana sesep. Dia, ada celana apa nih? Mau sesep. Sing dengan jawab. Oh, dengan jawab apa nih? Jadi dia macam, "Nah, buka dah celana, Wi, sesep." Dia macam kok. Sing sesep. Lama. Apa? Ya, kamu mesti terong dulu. Tadi belum. Ini senang apa? Kenapa? Ada di nyesep celana. Ini nggak celana. Isi pakai lollipop. Oh, lollipop tuh. Lollipop. Loli, loli, lollipop. Kenapa ada di kuntilanak? Apa? Karena demen mudil-mudil anak. Kuntilanak. Nah, itu ya. Oh, oh. Kenapa sampai gitu ya? Karena awalnya kudil-kudilnya yang anak. Kudil-kudil anak, kudil-kudil anak, langsung, oh. Dia ngomong isi sing cit ya. Ah, kalau gitu, gumi serem. Dia aja ngomong di pada suruh hantu. Iya, pada begini sekali pada berseliweran. Berseliweran. Yén pidan nak melajang liak anggon neka di madan gumi Bali. Jadi nak melajang liak anggon nyala di madan Desti. Desti. Apa beda Desti dan liak? Apa bedanya? Yén liak dasar mula patut di madan ngimiang aksara. Hah? Yén Desti nyén melajang liak. Oh. Dasar madan telu. Apa dong? Dendam, iri ati, ada madan memedih. Memedih. Nyén di depan memedih, demen ya ada madan iri ati, demen pendendam, jak sing liak madane, madane Desti. Desti dong. Mapan itu nyakit tengah. Nyakit tengah. Iya, nyakit. Desti tadi. Oh. Jadi, bisa aja Desti di kamar sana gitu anak. Kengken, Ben. Oh. Si kemul tuh tadi. Iya, kan, tuh. Des, Des, ayo Des, buka Des, gitu ya. Balik kan kudu-kudu anak dulu ya. Nah, kalau gitu, Desi liu mesti liu nyama apa mati? Mati. Hah? Pang sing kasep apa jadi? Tangkil menekadi ada madan. Bahwa gumi dini madan.